Hoy os voy a presentar a la doctora Elena Salmerón, especialista en roncopatías. Es decir, todas aquellas personas que roncamos, ella va a salvar vuestro matrimonio. Y también las apneas. Quiero que sepáis que en odontología tenemos también la especialidad, gracias a la doctora, en poder corregirlas y tener una vida lo más saludable posible. Ahora os dejo con ella, que va a hacer generosamente una entrevista cómo solucionar y ayudarnos en estos problemas. Soy la doctora Elena Salmerón, soy odontólogo especializada en cirugía y desde hace ya varios años también especializada en medicina dental del sueño. Entonces trabajo aquí en la clínica en Salud Dental Blanco, ayudando a los pacientes a tener una buena salud oral y una rehabilitación de sus bocas, pero también a mejorar su calidad del sueño, sobre todo en aquellos pacientes que padecen roncopatía o apnea obstructiva del sueño, porque es un tratamiento que podemos abordar de forma odontológica y ayudarles a recuperar todo ese sueño perdido y esa mala calidad de sueño que tienen. Bueno, pues la apnea del sueño es un trastorno respiratorio que hace que durante la noche, cuando estamos durmiendo, nos quedemos sin respirar, con todas las consecuencias que ello conlleva. Entonces es algo que está muy poco diagnosticado, pero que la prevalencia es muy alta y de forma odontológica tenemos un tratamiento que es muy efectivo, en el que podemos ayudar a todos nuestros pacientes a poder mejorar su calidad de sueño, ya que la apnea obstructiva está haciendo que tengan esa fragmentación todas las noches del sueño y no puedan tener toda la calidad que tienen que tener para tener una buena vida. La roncopatía es la vibración del aire cuando pasa a través de los tejidos de la orofaringe. Entonces esa vibración nos hace el famoso sonido del ronquido, y la apnea obstructiva del sueño es cuando todos esos tejidos de la orofaringe constriñen la garganta de manera que no podamos estar respirando. Entonces, por así decirlo, la roncopatía es el paso previo a la apnea obstructiva del sueño. No todos los pacientes que roncan tienen apnea del sueño, pero la gran mayoría de pacientes que tienen apnea del sueño sí roncan, y muchas veces conseguimos llegar a ese diagnóstico a través del ronquido. Cuando empezamos a indagar un poquito más, nos damos cuenta de que no es un simple ronquido, sino que se ha convertido en una apnea obstructiva del sueño. Bueno, pues los síntomas más frecuentes en el día a día es bastante cansancio, una sensación de un sueño que no es reparador por más que duermas 7, 8 o 9 horas, pero también lo más importante es la repercusión que tiene la apnea del sueño en nuestro organismo, porque al dejar de respirar por las noches tenemos esa falta de oxígeno, por lo tanto nos va a conllevar una tensión arterial disparada, problemas también a nivel de la dieta, que conlleva tener obesidad, también riesgos de poder padecer ictus o infartos de miocardio, también una gestión emocional más complicada al no tener esa recuperación que tenemos por las noches, porque la apnea nos hace fragmentar nuestro sueño. También un cansancio muscular, no hay recuperación muscular, gente que hace deporte pero no ve esas mejoras. Muchos de ellos se ven bloqueados por un trastorno del sueño, como puede ser la apnea del sueño. Si tenemos algún trastorno del sueño que nos está llevando a una fragmentación todas las noches de no poder dormir bien con una buena calidad y una buena estructura del sueño, efectivamente, aunque durmamos 7, 8 o 9 horas, nos levantamos cansados porque no estamos cumpliendo bien esa estructura del sueño tan necesaria para la recuperación tanto muscular como cognitiva o emocional. La CPAP es un tratamiento que ponemos cuando la apnea obstructiva está considerada grave o hay alguna comorbilidad, que lo que hace es insuflar aire a presión a nuestro organismo para no obstruir la vía aérea, que al final es el trastorno de la apnea del sueño, pero se pone solo en casos graves o con comorbilidades. La apnea del sueño afecta a la memoria porque durante el sueño, en la fase REM, es cuando nuestro cuerpo consolida toda la memoria o tiene esa recuperación cognitiva,
y la apnea del sueño lo que hace es fragmentarnos esa parte del sueño, por lo tanto no vamos a tener una buena calidad y no tenemos una recuperación. Y ya se están demostrando todos los estudios la estrecha relación que hay entre la apnea del sueño y el poder padecer enfermedades como puede ser el Alzheimer o la demencia senil. Pues afecta bastante porque también en otra fase del sueño, que es el sueño profundo, nuestro cuerpo segrega unas hormonas muy importantes a la hora de nuestras decisiones dietéticas o metabólicas, que son la leptina y la grelina. Entonces, si no conseguimos tener esa buena calidad del sueño, las desregulamos, por lo tanto no vamos a conseguir esa saciedad que deberíamos tener a la hora de comer, o las malas decisiones a la hora de tener, de elegir qué comer o qué no, y todo eso afecta en la obesidad. Sí, al principio hasta a partir de los 30 es cuando más, de los 30 años es cuando más se ve la apnea del sueño. Es cierto que tiene un poquito más de prevalencia en hombres que en mujeres, pero a partir de que la mujer entra en una etapa de perimenopausia, más o menos entre los 50 más 45-55 años, ya se equipara y ya es por igual, afecta tanto a mujeres como a hombres. Sí, los niños pueden padecerla y es algo que tenemos que diagnosticar porque es muy importante, ya que en la etapa de un niño todo el crecimiento y todo el desarrollo a nivel cognitivo se ve afectado por el sueño. Entonces, si un niño tiene apneas del sueño, al final no está recuperando a nivel cognitivo, no está desarrollando toda esa plasticidad del cerebro que conviene que tenga bastante ordenada para poder crecer tanto emocionalmente como en la escuela. Y muchos niños padecen apneas del sueño por estrechez de las vías aéreas, y en el odontólogo sí nos damos cuenta porque puede necesitar una expansión palatina, que es muy fácil de diagnosticar, y mejorar toda esa capacidad de incorporar el aire mientras dormimos. Pues la apnea del sueño se diagnostica mediante una polisomnografía, que es una prueba en la que durante una noche de sueño, con varios electrodos y dispositivos para poder medir varios canales, vemos todas las ondas cerebrales, las paradas respiratorias, el flujo respiratorio, la oxiometría, y de ahí también el esfuerzo ventilatorio que hace el cuerpo para rescatar de esas apneas, y nos va a indicar cuántas apneas padecemos por hora, que después mediante una escala que nosotros manejamos decidimos si la apnea es leve, moderada o grave. Esa es la prueba principal, pero también existe otra prueba que es la poligrafía respiratoria, que es mucho más sencilla porque es un aparatito que se lleva el paciente a casa para poder dormir. Nos da 7 canales de diagnóstico en los que se predice también si tenemos apnea o no tenemos, y si tenemos rencopatía o no la tenemos. Bueno, pues consideramos que tenemos apnea leve cuando el índice de apneas e hipoapneas es de 5 a 15 apneas por hora. Consideramos que es moderada de 15 a 30, y si el índice de apneas e hipoapneas por hora supera los 30 ya la consideramos de gravedad. Los tratamientos para la apnea obstructiva del sueño, el tratamiento de primera línea de elección cuando es una apnea grave siempre es la CPAP, y el segundo tratamiento para la apnea es el dispositivo de avance mandibular que manejamos los odontólogos especializados en este campo, que es la medicina dental del sueño. Entonces, aunque la CPAP es el primer tratamiento, es un tratamiento que es muy poco respondedor por parte de los pacientes. Aproximadamente el 60% de los pacientes no responden bien a ese tratamiento, por lo que entra en juego el segundo tratamiento, que es el dispositivo de avance mandibular, ya que al avanzar la mandíbula estamos dando más permeabilidad a la vía aérea, y con ello permitiendo que no haya ese colapso tan característico de la apnea del sueño,
en lo que por la noche nos priva de esa incorporación de oxígeno a nuestro cuerpo. Entonces, adelantando la mandíbula y con ello la lengua, que es un músculo muy potente que está insertado en la orofaringe, conseguimos dar un poquito más de espacio a esa vía aérea para poder permeabilizarla. Hábitos: hay que cuidar mucho la higiene del sueño, tener una regularización de los ritmos circadianos de día y de noche. También la dieta es muy importante. La apnea obstructiva del sueño es más prevalente en personas con obesidad. Hábitos como el deporte nos ayudan también mucho a poder mantener una vida más equilibrada en cuanto a dieta y en cuanto a ritmos circadianos. Sí, la apnea obstructiva del sueño suele ser más prevalente en posiciones de boca arriba, en supino, ya que cuando dormimos boca arriba, por la inercia, la mandíbula siempre se abre un poquito, entonces tendemos más a tener esa respiración oral que nos va a llevar también a un colapso de las vías aéreas, por ello a un ronquido o a padecer más apnea obstructiva del sueño. Entonces decimos que es una apnea obstructiva posicional porque tiene más prevalencia cuando estamos boca arriba. El alcohol, tabaco, sedantes influyen que cuando estamos durmiendo tenemos una hipotonía muscular y todos estos factores van a desencadenar que sea más fácil el colapso de la vía aérea, por lo tanto padecer más apneas del sueño durante la noche. Pues el mensaje que le daría es que roncar no es normal, que no debemos normalizarlo y que puede ser el principio de una patología que puede repercutir a nivel orgánico bastante en nuestro cuerpo y que nos puede llevar a tener enfermedades más graves. Entonces el ronquido es el primer aviso que no debemos normalizar y en el que debemos de buscar ayuda o por lo menos hacer las pruebas necesarias para descartar que pueda haber una apnea del sueño. Bueno, pues yo siempre digo que los odontólogos somos una vía de entrada, ya que trabajamos en la boca, entonces tenemos el acceso directo a esa orofaringe y con un buen diagnóstico y con las dudas que vosotros nos podáis plantear, podemos ver si es necesario realizar algún tipo de tratamiento o derivación para poder corregir esos trastornos del sueño que son tan importantes. Entonces, bueno, pues aprovechando que todo el mundo va al dentista, aunque sea para una limpieza, para unos empastes, para poner implantes, rehabilitar la boca, pues es un buen sitio donde podemos diagnosticar este tipo de trastornos con gente especializada en medicina dental del sueño y poner solución a problemas que igual ni sabemos que tenemos. Sí, animaros a poder estar con nosotros y hacer ese diagnóstico de la apnea obstructiva del sueño, porque es algo que no debemos normalizar, es muy facilito de diagnosticar y también de tratar. El tratamiento es muy sencillo, que es únicamente instaurar unas férulas de avance mandibular para poder dar esa permeabilidad de la vía aérea y va a mejorar mucho la calidad del sueño y con ello pues, toda la calidad de vuestra vida.